Faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le afiafi i lau faafofoga ma le silasila mai i luga o le tatou alaata lenei, aemaise o le tatou leitio o le NUS Radio i le 105.0 Famo mai le laumua i le Papaigalagala. Ia i latou uma o lo o faapena ona fesootai mai, ia, mafai lava lenei leitio aemaise o nei auaunaga e fai ma o latou e tua mai ai ma faafofoga i so o se polokalame ua auina atu. I lenei la vaiaso ua e faafofoga mai i le sootaga o le tatou polokalame lenei, ia, o le Samoa Faasoa i lau aganuu. Faasoa atu le Iunivesite, ia, ae momoli mai foi sou finagalo, ia, e uiga lava i le polokalame i le aganuu ma le faa-Samoa i le gagana, ia, ma nisi o vaega e pei ona saunoa ma fetalai i ai le susuga i le alii faiaoga sinia i le aganuu ma le gagana i totonu o le laumua i le Papaigalagala. Ia, fiafia tele i lenei afiafi, faatalofa i le susuga i le alii faiaoga, le fetalaiga ia Taiao Matavai Tautunu Aumua, ia, aemaise foi o ia foi o se faiaoga, e le gata o ia foi o le tamaitiiti aoga tulou i ona mamalu, ia, aemaise ona itu tetele ma ona itu taulagi i tulaga i le aganuu ma le silasila ma le faafofoga mai o Samoa. Ia, aua e manino lava i lenei afiafi lau faafofoga, ia, o ia o lo o ave lona faailoga maualuga i le faailoga faafomai o le tofa manino e ala i suesuega i le aganuu ma le faa-Samoa, ia, o se uluai Samoa lea ua tusi lona faailoga i le gagana ma lau aganuu faa-Samoa. Ia, faatalofa atu Samoa i le tatou polokalame lenei, Samoa Faasoa. Ia, faafetai Susuga Pau Mulipola, faatalofa atu foi i le tapuaiga a le Afioga i le Alii Pule o le Sili o le Iunivesite Aoao o Samoa, lau Afioga Professor Aiono Alec Koroma, mamalu o le Pulega, ia faapea foi le laumua o le Papaigalagala i ona tulaga faalupe. Ia, faaopoopo atu foi se faaopoopo o le faatalofa ma le faafeiloai i le Susuga Mulipola i le mamalu lautele o le atunuu o lo o faalogologo mai so o se tafa o le lalolagi. Lea ua oo atu i ai lenei polokalame taua. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Faafetai. Tele lava ou faiva alii Taiao. E tele foi tiute ma galuega o lo o e punou ma tautua e le gata i le Iunivesite i le aoaoina o alo ma fanau, ia a lea foi e maua ou tofiga maua foi le tele foi o le auaunaga o lo o ave i le Malo e ala i Komiti eseese, i Komiti o le o le tusi lea o lo o faaliliu, le Dictionary, ia aemaise foi nisi Komiti o le Gagana, ia ma nisi vaega o lo o i ai lau auaunaga. Ia e momoli atu ai foi lou leo faamalo i ou faiva, a o lea lava e sue sou avanoa ia ma tau faaavaava lava ia ni ou taimi lelei ia aua le ta polokalame o le Samoa Faasoa. O le na momoli mai ia nisi o faafetai mai nisi foi o uo ma paaga i le ta polokalame i luga o nai fesootaiga mai ia te au, ia e momoli mai le faafetai tele i lau tofa Taiao ma le polokalame, ona o le o mea taua ia na aumai e le nisi foi o tatou o tatou paaga i totonu o Ausetalia, ia ma aumai ai le latou faafetai. O le faafetai, o le manino na avatu lelei o le faamatalaga o aganuu taitasi, aua e moi lava i se faamatalaga ua momoli mai foi i luga o fesootaiga pei ona fesootai mai nisi i Ausetalia, fai mai, ia, o ni tele o nisi o polokalame e le taua foi le tele o polokalame o le aganuu ma le faa-Samoa o lo o faatino e nisi o le mamalu o le atunuu. Ia, e tele lava o le o le agai i tua i le loloto foi lele, ia ae pei o taua e faafaigofie lava lou momoli atu ai lava ia le aganuu ma le faa-Samoa. Ia, ae ona e taua tele i le latou faafofoga mai latou o lea e tau amatamata ia se malamalamaaga i le aganuu ma le faa-Samoa. Ia o lea la e momoli atu ai le faafetai tele ia latou uma i le susuga i le faafeagaiga ia Risati Taufao mai le Ekalesia Metotisi i totonu o Brisbane i Ausetalia, aemaise foi le Ekalesia i le fetalaiga foi ia Talauega ma le aiga, ia aemaise foi nisi o le mamalu foi o le tatou polokalame o lo o faafofoga mai luga o le tatou atunuu o lo o faafofoga mai i le tatou auaunaga nei i totonu o Brisbane i Ausetalia. Malo le soifua manuia. Ia, ua manatua foi ou alofaaga i si au paaga masani le Aulelei Couture ma le tamaitai ia Samalaulu Tama, ia faapena foi le e le leitio lea i Brisbane i Ausetalia ua masani ona faipaaga foi ma tatou, le afioga ia Lemalu Fenunuti, aemaise foi ia le afioga le susuga ia Maukeni Fale, faapena foi ma le afioga ia Musogau ia ma le Moetafaitia. Si vaega lena o lo o masani ona mafuta mai ma momoli mai le faafetai foi i tulaga o le tatou polokalame. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, ae ona o le O le ta taimi. Tauvaga ma le taimi. Le tauvaga lea sa fai i le vaiaso na tea nei, ae o le a tuu atu ia te oe le avanoa e te saunoa ai i Mo le vaega le ia. silafia Samoa, o le polokalame lea sa fai i le vaiaso lea na tea nei sa faapitoa lava mo le fanau ona o le faamanatuina o le aso o le fanau. Loto tamaiti lea sa i ai se galuega sa tuuina atu foi lea tusi mai le solo. o le, o le tagata la lea ua manumalo, ou te le iloa po o se, po o se alii po o se tamaitai. Ia. O le tagata e suafa ia Aukusitina Vaofusi Aso-maliu, pei lava o se igoa tamaitai. Aukusitina Vaofusi Aso-maliu e mai le afioaga o Gagaifovao i Lefaga, Gagaifo Lefaga, ia, ma Melepone i Ausetalia. Ou te le iloa la po o nofo i inei i Samoa, po o Ausetalia, po o nofo i Ausetalia. Masalo po o le Aso Gafua, faapena o le a tuuina atu ai loa le tusi lea a le manumalo i le imeli, ona o le taimi nei o lea ua faatapafaasa ona toe i ai ni faamomoli e momoli i Ausetalia. A o lea o le a momoli atu i luga o le imeli, ae faafetai lava ia Aukusitina Vaofusi Aso-maliu, po o i inei i Gagaifo le Vao i Lefaga, po o Melepone i Ausetalia o lo o alaala ai, ae o le a faaaoga upega tafailagi e momoli atu ai le meaalofa a le Iunivesite. Na o le manumalo, malo lava le tauivi, malo le taupati. Malo, malo. Faatinoga foi o le tusigasolo. Aukusitina, congratulations, malo, faafetai tele. Faamanuia atu foi i le faailoga o lea ua momoli atu e le fetalaiga ia Taiao. Ia, Taiao, o le autu o lenei afiafi pei ona e saunoa manino mai i le taimi o le ta polokalame, e i ai isi vaega taua lea la e saunoa i ai e uiga i le vaega lea o le O le faatufugaga, o le faatufugaga. Ua uma ona ta talanoa i le faatufugaga o tagata tau. Moi lava. Ona masalo ona o le vaiaso lea na tea nei leaga lea sa feagai ma le lotu tamaiti, o lea sa faapitoa ai le polokalame i le vaiaso lea na tea nei mo alo ma fanau a le atunuu. O lea la la ta sosoo i le faatufugaga, la ta o la i le faatufugaga o fogafale. Lea foi e faapea mai o le faatufugaga o fogafale, o le faatufugaga lagi maota. O le isi ona tauga lena ua tau e le atunuu. Ia, o le taimi nei Mulipola, ua seasea toe vaaia ni, ni maota Samoa ia auliuli. Ia, moi lava. Ni fale Samoa mao'i lava o le faletele, fale afolau. Masalo o le tele lava o fale ia ua matauina nei, fale Samoa ia e faaaoga uma i ai ia, ia laau, o lau a le atunuu, o na o faleoo ma umu kuka. A o le tele lava o fale ia ua tau nei o faletele ma fale afolau, o lea ua faaaoga ia, ia oloa papalagi, ua faaaoga ia, ia laupapa papalagi, ua faaaoga apa foi lea e ato ai ia, ia fale. O le mea la lea ua tatou tilotilo foi la au ia i lau tilotilo i le taimi nei, ua seasea toe maua ni tufuga o lo o i ai le tomai ma le agavaa mo le fauina o a foi nei, o Fale Samoa mao'i. A tailo i ai i nisi tufuga, ou te iloa ou te faatalofa atu foi i le tufuga lea i tua nei i Saanapu, le afioga ia ia Lesa Talo Lesa Laufale. Pei o le o le o le o le tofa ia Laufale, o ia lea sa fauina le Fale Samoa Samoa i totonu o Siamani. Lea foi sa fauina le Fale Samoa i totonu o Iapani, masalo po o le 2 tausaga talu ai. O lea la, masalo o le tufuga lena, pau lena o le tufuga o lea ou te iloa e au ia, o lo o nafa ma le fauina o fale Samoa mao'i lava ia. E ese ia fausaga faaonaponei lea ua, ua fausia foi, ua manatua foi le Afioga ia Fonoti lea sa fausia le tatou fale Samoa i le Iunivesite. Ia, ua ese foi na ituaiga fausaga ua faaaoga ai foi. E moni lava o la e faaaoga ai tele o afa ma le tele o isi, ae pei o lo o lilifa lava i le tele o fausaga foi e faapapalagi. O le tele foi la o tufuga lea ua i ai i le taimi nei, ua tau le vaaia ni tufuga foi, tufuga agai. O le tele lava o isi tufuga ua faakonekarate foi lele na fai mea o fale ua faaaoga ai piliki ma le tele faapena. Ae atonu o lo o tele lava ni tufuga o le atunuu o lo o i ai le tomai ma le agavaa i le faatinoina o ia faiva alofilima a le atunuu. Moi lava. O le a tagai la i le vaega la lea o le faatufugaga lea o Lagimaota, ia po o le faatufugaga lea o faugafale. O le masani a le atunuu, a finagalo ia le aiga e fia fai so latou fale, ona tapena lea o le tauga. O le tauga o le amiga lea o le tufuga. E aofia ai ia le toga, ia o taumafa, oloa, ia faapena foi la ma le taimi nei o lea ua faaaoga le tupe. Tupe, ia. Ua o foi lele le aiga. O le agaga o le muamalaga lea po o le agaga o le tauga, pe talia e le tufuga lea le auai mai e fau le fale. Afai la e talia, taatia lea o le tauga ia. A o lea la o le a faailoa mai nei e le tufuga, po o le a le aso e omai ai e faatino le galuega. E tatau la i le aiga e ana le galuega ona nofo uta i le taimi e omai ai ia tufuga. A taunuu la, aua e faailoa mai lava la le aso e omai ai, ona omai loa lea o le aiga e fau le fale, tapena le mea o le apisa. O le apisa lea, o le fale lea e nofo ai le tufuga. Ia, tapena foi lea o le mea lea o le a? O le faleta. Lea e faapea mai nisi foi ia o le fale lea e pei e... Aua e taunuu loa tufuga, uma loa le feiloaiga a tufuga ma le nuu ma le aiga, tapena loa le a? Le taga o le fale. Ona alu loa laia lea o le o loa lea o le tufuga ma le nuu ma taulelea e o e ta lea, e ta le maota. O isi na sauniga mamalu a le atunuu. O le fesili tele lava, aisea le mea e ala ai ona usu le nuu pe a toai ia tufuga? O mea lava ia masani, e ala ona usu le nuu, e tau atu ai i tufuga, e aloaia lo latou taunuu mai i totonu o le aiga, totonu o le nuu. E malupuipuia lo latou saogalemu, ia atoa ai ma le galuega agai. O le uiga o le galuega agai, e i ai le tapuaiga a le nuu i le faatinoga o le le faatinoga o le galuega. O mea la e i ai vaogagana ia e tau o le taufalefeagai o le taufalemau, taufalealii. Lea e faaaoga la le upu lena taufale foi ia e faamatala ai ia galuega ia a le tufuga. Ia, a uma la ona usu le nuu, o le mafuaaga foi la lea e ala ai ona maua le faalupega lea o le tufuga ma lana au tufuga. O le agai o tupu po o le matua o faiva ma le falefa o le aiga Sa Malama. Aua o mea ia ta te, o le galuega lea ta te talanoa ai nei ma mataupu lea ta te talanoa ai, e aoga i alo ma fanau a le atunuu. Ia, e le gata o latou suesuega mo le poto salalau, aemaise o le tapenapena atu mo suega. E le gata o aoga amata, aoga tugalua, kolisi, faapea foi ma le tatou Iunivesite. Atonu la o la e maimoa, tasi lea auala o la ua maimoa mai ai alo ma fanau a le atunuu i ia vaega leaga e siligia pea e alo ma fanau. O le a le mafuaaga e ala ai ona usu ia tufuga? Aisea mea e ala ai ona fai le apisa o tufuga? Aisea e ala ai ona soli le apisa, sa ne i soli le apisa? O le talitonuga lena, o mea ia o galuega agai, o galuega foi e agai i le nuu. O le isi foi talitonuga lau fai mai le atunuu, e tatau i le tufuga ona i ai sona suafa matai. O le uiga o lena mau ona o le faalupega lea o tufuga, o le agai o tupu. O ia e agaia tupu o le atunuu. Aua foi sa tele lava ina fausia maota o le atunuu ma laoa o le atunuu. Moi lava. O le uiga la lena o le mafuaaga e ala ai ona maua le faalupega o tufuga, lau Afioga i le agai o tupu po o le matua o faiva, o le tagata e faamatua i ai le galuega, faamatua i ai le faiva lea e fai, ma le falefa o lona aiga. O ai la le falefa o le aiga Salemalama? O tufuga la ia e toafa, o Leifi, o Moe, o Segi ma Solofuti. Le toafa la lena o tufuga lea e tau nei o o le falefa o le aiga Salemalama. Tailo ina i te i ua la maua se avanoa e faasoa mai ai le atunuu, masalo o lo o faapea mai nisi foi ia o le ifi o le tufuga o Atua. Faapea ua uma ona vaevae lava tufuga latou ia o le ifi o Atua masalo po o Moe, po o Segi, po o Moe o i ia Aana, po o Solofuti ea ma Segi Savaii. O pei o le o vaevaega na o le tele o tufuga, ia atonu foi ina i te i ua pau ia tāua pe nisi foi ae masai ona faasoa mai ia le mamalu lautele o le atunuu i vaevaega o tufuga foi ia mai itumalo. Malie lava. O lea la ua agai nei e faatino ia galuega, e tele lava la talatuu e mafua ai la ia le faiva lenei, ia po o le faatufugaga lenei. E tau manatua le maota la lea o le Tuiaana Lilomaiava lea sa faapea sa fai i o i fea, Faleolo, a. Lea la na fau le maota ae ae mai le faiva, lea la e pau ai le tifitifi i totonu o le O le maota. I totonu o le pou, a, le mea le pou. O le pou. Lea e mafua ai se tasi o muafetalaiga a le atunuu, aua ne i poia Faleolo, ae se i saili le i'a a le ao o Savaii. A, fai atu foi o tasi lena upu a le atunuu. A fua foi i le fauga o le fale o ai? Tuiaana Taufau, a, lea sa fau, ia mataulia la, po o le gafa foi lea o Tauatama Niulaaita lea na usu gafa, ia maua ai lea o ai? Sina Taufau, a, ma le teine, ma le tama o ai? Tama la lea o Asomualemalama. Faapea la o lea ua fau le fale o Tuiaana Taufau, ia ae sau loa ma le tama lea o Manufili, Manufili ia po o Lemalama foi i le foi nei, i le isi mau foi ia tusitusia a le atunuu. A, faapea la na sau le tama ua fai lana solo lena i le fale. A, manaia ia manaia ia niufafo o le maota ua o se nuanua e tulai, manaia ia aufau o le maota ua o se ua e moe li'ili'i, a manaia ia lago o le maota ua o se taotoga ai e sa, a manaia le tulutulu o le maota ua o se atiati. O lea la e fai atu le solo, la e tilotilo atu le tama i le i luga i le aso o le fale, a, ma luga i, fai mai, ia ae na o le fau e nofoi faataifau. A, lea la na faitia loa i ai tufuga ia ma faapea mai, sau la ina faasao ia le fau o le fale. O le uiga o le upu e nofoi faataifau, o la e a? O la e sipa. A, lea la na fai loa i tufuga, sau e faasao, a le sao le aso o le fale, o le a mu le foa. Faapea la o le aso muamua lea o le fale na faasao e le tama, lea la na maua ai loa lea, lona igoa lea, o le aso muamua, o le aso muamua na faasao e Lemalama. Fai mai loa ma le tala a le ulugalii, o le a faaigoa le ma tama ia Asomualemalama. Lea la e maua ai le fanau na e toatolu o Sina, Taufau ma Asomualemalama. Fanau a Tuiaana Faumuina. Pei la o le uiga o lau tala foi lea o le tele lena o tala a le atunuu e mafua mai le faatufugaga lea, ma le tele foi o measina a le atunuu o lo o mafai ona tatanu i i, atonu e aoga mo le malamalamaaga o alo ma fanau a le atunuu. E tele lava la maufale ma naufale fau foi ia e agai i ai le atunuu i le fausiga o maota ma laoa. E faaaoga ai a tatou ia mea e maua i le lotoifale ma le eleele o Samoa. Ona ta fesili lea, o a ituaiga fale? Ia, o le fale tele, o le fale tele ma le fale afolau. Lea e faapea mai o fale tofa na o le faletalimalo ma fale tofa o le alii. Ia, o le fale oo, uma lea o le fale oo, pe a faitau fale a le atunuu, o le tunoa. Ia, mataulia foi la, a oo la ina, ia, ma le fale mulimuli lava lea e pito i tua lea e tau nei tatou o le fale le taua po o le fale ese. Ua tofu lava la ia igoa o fale foi ia e le atunuu. O le apisa o le fale e api ai tufuga ma lana au tufuga. E sa ne i soli e se isi. Manatua foi la o sa o le apisa latou ia, e le gata e sa ne i soli e se isi, sa ne i soli e ni nofotane, a o mea uma lava la i totonu o le apisa, e mafai ona alu le tufuga ma ave, pe a oo i le taimi e umusa ma faaulufale ai le galuega. E pei la o le tasi lena vaega taua o le taua faasoa foi lea, o le sa o le tufuga, o ana, e i ai le taimi ta te talanoa ai i sa la ia o le tufuga, sa lea e aofia ma sa o le apisa. Ia, o le isi vaega taua o le faatufugaga lenei mo le faafofoga mai foi a alo ma fanau a le atunuu, o le tulaga lea i le a foi nei, i vaega eseese foi ia o le fauga o le fale Samoa. O le, ua uma lava na foi nei, pe fia lava vaipou o le fale Samoa, e leai lava ma se faitotoa o ia vaipou. O le filosofia la ia i totonu i i, so o se tagata Samoa lava, o i e sulu i ai le, o i e sulu, e ola i ai ma oti i ai le Samoa. O le, o le, o le, e ese la le paepae o le maota o le alii, ese le paepae o le maota o le laoa o le tulafale. Moi lava. Le uiga o lau, o lau faamatalaga e maualuga atu le paepae o le maota o le tamalii, ona e maualuga atu le tulaga o le tamalii i le aganuu ma le faa-Samoa, nai lo le tulafale. E maualalo la le paepae o le laoa o le tulafale. Pei o isi na vaega e ao ona silafia e alo ma fanau a le atunuu, o le eseesega o le tulaga o le fale o le, o le tamalii ma le tulaga o le, o le laoa o le faleupolu. O ia la talitonuga o le atunuu, ua, ua, ua Ua iloga lava nuu ma itumalo ma o latou malae, ma maota ma laoa o lea tamalii, ia ma le laoa o lea faleupolu. E, ua iloga foi, mataulia foi o Samoa ua uma ona tofi. O aso ia sa fai malaga le atunuu. O le mafuaaga foi la na a oo ina faatotoga le fale Samoa, e i ai i totonu le tauluavai, e i ai i totonu le tanoaava, e i ai i totonu le ipu, e i ai i totonu le tanoa. O le mea lena e tau o le sasaga. Lea e mafua, o i ina la e tautau ai le tauluavai, o le a le taimi e taunuu malo, o i ina e laga mai ai ia mea ia, measina ia a le atunuu e faatino ai le ava o le feiloaiga e faafeiloai ai ia malo ia e taunuu mai. O le, o le, o le tasi la lena uiga taua o le, o le, o le fale Samoa mo le maimoa mai a le atunuu, o mea na e faatotoga ai totonu o le fale Samoa. Lea e mafua ai foi se tasi o alagaupu foi lea a le atunuu e fai ma folasaga a faleupolu, ua mapu i le sasaga le utuga o le vai nai Mulinuu ma Sepola Taemo. Le a lena mea o le sasaga? O le sasaga la o le vaega lena o le fale Samoa e tautau e fau ai la ia laau na, faalalava ai laau na e tau o le sasaga, o i ina e tautau ai le tauluavai. Lea la e fau mai ai e tulafale ia le a foi nei, le muagagana lena a le atunuu, o le alagaupu lena a le atunuu, ua mapu i le sasaga le utuga o le vai. Le utuga taufa la lea po o le utuga vai lea, lea e tautau ai le tauluavai lea ia tapenapena mo le taunuu o Malo. Mataulia o Samoa sa, e fou nei lava le mea lea o le feoai i taavale mea ua, a o Samoa sa sopo. A sopo atu, a sopo atu Apia e sopo i Aleipata, ua iloga lava maota ma laoa o le atunuu. Tali ai. E tali ai, alu atu sopo ia Iuli ma Moeono i Falefa, alu atu sopo ia Talo ma Ofoia i Salani, ua iloga lava tulafale o le atunuu. O atu sopo ia Tafua ma Puataga i Aleipata latou, pe a oo foi lea i le taimi e sopo ai le atunuu. O atu mapu i ina i le maota o le Malu ma le Mamea i ina i Lefaga, faasolosolo ae i ina Latai ma Seela faasolosolo mai seia oo lava ina ua uma ona totofi i Samoa. O aga foi ia toeaiina sa fai i aso ia pe a oo i le taimi e sopo le atunuu, ia, e talimalo lelei ia Samoa. E le faapea e o atu e faatalale ma faatauagavale le tali mai a lea nuu ma lea itumalo. O isi foi lava malaga e logo le itumalo. Ia aemaise ai, o le isi foi faatinoga o le mea lea sa fai i Samoa i aso anamua, mo le gafa e sema. A oo ina sausau sema le gafa, ia, ona o lea o le taumafai foi lea e saili le gafa, pei o le mea lea na ta talanoa ai, ina ua fai atu le toeaina i lona afafine, sau e alu e saili sau tane e aua le maumauina le fatutoa na i lou manava. O le semaga lena o se gafa o le, o le, o le a foi nei, o le teine lea. Aua a oo la ina maliu le toeaina ma maliu atu, ae leai, maliu le teine lea e le i faia sona aiga, ua motu le gafa, ua motutu le gafa, ua le mafai ona faaauau. Mafuaaga la na lea e ala ai ona maua le faaupuga lea o le atunuu o le fai soo lava. O le gafa e sausausema, o le gafa e sema, e o e sema se gafa. E alu lava la le loomatua foi lele nofo ai i le fale o le tamalii lea po o le tulafale lea, ia pe 3 masina toe alu. Pau lava le mea e manao i ai, ia tau le usuga ma tau le gafa. Pe maua se ai. Pei la o uiga na e faamatala mai e ala ai ona leai se faitotoa o fale ma o maota ma laoa a le atunuu. Ua iloga lava. A oo foi la ina sii le Iunivesite i Savaii faapea mai, ia, vaai le laoa o Tuilagi e afe i ai. O atu i o, vaai le laoa o Lavea. Ua iloga i Safotu. Ia, vaai le, vaai le laoa o le aula i ina i Saleaula e afe e malolo ai. Ua iloga lava ia nuu ma itumalo o Samoa ma le latou agaifanua ma aganuu. Pei foi lele e laugatasia atoa ai Samoa i le faatinoga o le faatufugaga lenei. Ae vaai foi i mamanu ia e mamanu ai totonu o le fale Samoa latou i ona vaega eseese. O le, o le, o le, e tofu lava le mamanu ia o le fale Samoa ma lona, ma lona uiga. I fausaga o fale. O lea foi la e aumai e faaupuga ma alagaupu e maua mai ai i faatufugaga ia. Foi lele le uiga, pei la o le isi alagaupu lea a le atunuu, a gau poutu, e le tali poulalo. Poutu lava ia o le fale Samoa lea e tu i le ogatotonu. Poutu na o le fale Samoa, lea la e fai mai, a gau poutu e le tali poulalo. O imoa o faleoo e gase i faletele. A oo la ina faauiga e le atunuu, e pei foi o i ina e ese lava le lagona o le Samoa. E pei ona ou fai atu, masalo o le ta polokalame i le vaiaso lea, o le a ta talanoa ai i alagaupu ma muagagana ma faaupuga e maua mai lea i le faatufugaga lea o faugafale a le atunuu. Ae pei foi lele lea na o ta faamaite foi lele ma tau amatamata lea sa talanoa i ia vaega taua o le soifuaga o le Samoa mo le malamalamaaga o alo ma fanau a le atunuu. O le, pei la o le, o le, o le, o le tulaga lena lea e a foi nei, amata ai ona ta faasoa i ia vaega. Ia pei o se, o se talatalaga lena o se amataga o le ta talatalanoaga i lea foi faatufugaga a le atunuu ua taua o le faatufugaga lagimaota, ia po o le faatufugaga o faugafale. Ia. O le maimoa mai a le atunuu. Ia, faafetai tele Taiao, o le taua o vaega nei, o le toe aumai o le lagona o fanau ma aiga, le taua o le fauga o le fale. Ia aua o lea ua e saunoa manino mai fetalai i le uiga e ala ai ona tatala fale. Ia. Ia, aua e omai palalagi i fafo, ia o se tala ua tatou faalogologo ai pea, e omai tagata fafo, e ofo i fale o Samoa e leai ni faitotoa. E leai ni faitotoa. A, Pe faapefea ona malu. O le a le uiga? Pe a, ia a vaai atu foi la e nofo se aiga tu se pusa tu, tulou le faafofoga a le atunuu. Ia e tu le pusa tu i totonu, a la e leai ma ni faitotoa e lokaloka ai le fale. A, lea la e fai mai papalagi, o le atunuu sefe lava le atunuu lenei o Samoa. A o isi atunuu, e paua mea uma faamalama ma faitotoa. Ioe, e iloa atu lava la i fale, e le sefe atunuu. A o nei Samoa, e sau, ia, a o lea la ua e talatala mai nei ma le saunoaga o lea ua taoto, o le, e siligia lava e le atunuu vaega ia i le taua o le maota ma fai mai, O le a le uiga e ala ai ona tetele fale ae leai ni tagata, ioe. Aua o le mea foi lena, o le mea foi lena e taua ai foi lea, e iloagofie lava fale o tagata Samoa e o i ai tagata, a, mea foi lele, mau foi lele atunuu, pe pumoomoo lava le fale e i ai le matai, ae o iloa, e iloga lava fale o le atunuu e o i ai tagata, e sulu foi i ai le pagota solitaka. Pei o le uiga o lau tala, o le tasi lena vaega taua pei ona e pau le susuga Mulipola. O le vaega lona lua o lea ta te talatalanoa ai foi lea i le ta polokalame amata o le aso lenei, o le amataga foi lea e fau le fale Samoa. O le a le, pei o le mea lea na ta faasoasoa i, e ese le loloto o filosofia faatofamanino a tagata Samoa. Moi lava. Toeaiina Samoa. O le upu lea, e fai o le fale, a o le ano a fale. O le ano a fale la e faapea mai o le uta ma le tofa o lea na fuafua ai le fauga o le fale. A fuafua nei le fauga o le faavae o le fale, lea la ua tau nei o le paepae. A vaai foi la i ai i le gagana o faafaamasinoga, e ese le paepae, ese le itu paepae, ese le fuaifale. Lea ua ese le manaia o na faaupuga i le gagana o faamasinoga. E sao lelei. Ioe, o le paepae lava ia o le paepae o le amata ai ona fau le faavae o le fale e i ai le paepae. A faapea la o taua o le auso, E manaia foi le mea lea mo le faalogologo mai a alo ma fanau a le atunuu, aemaise lava foi ia tagata foi ia e fiafia e o i tai i le faamasinoga ma fanua ma suafa. A o le mea foi lele o le paepae lea ua taoto le paepae o le fale. A afai la o taua o le auso, ua ta le, ua ta le autasi i le suafa lea, suafa matai, o lea la ua ta o ma ta faapea mai, se lea ua ma omai ua ma mananao e faaitu paepae ia le suafa. A faaitu paepae la, lona uiga e ese lau itu paepae, ese lau itu paepae, ua vaelua le paepae lea. A o le fesili tele, o fea le mea e mafua mai le vaogagana lea o le paepae ma le itu paepae? Lea e mafua mai i le fauga o le fale Samoa. Ona uma loa laia lea ua avatu lau itu paepae, aumai lau itu paepae, ae toe tagi mai foi aiga, ua fia faafuaifale. Lona uiga la faafuaifale, lona uiga ua toe vaevae foi le itu paepae lea na, lea na avatu ia te oe. Vaevae foi le itu paepae lea na aumai ia te au. O le mea la lena e tau o le faafuaifale foi lea i le gagana faafaamasinoga. O lea ua, ua talia foi e le Tulafono o Faamasinoga o Fanua ma Suafa tulaga faapena, pei ona i ai. O le, pei la o le tulaga foi lea, o le, o le, pei ona ou fai atu ai, e ese le paepae o le fale o le tamalii, ese le mamanuina o le paepae o le laoa o le tula, o le, o le tulafale. A, pei e maualuga tele atu ia le, ia a fua la le maota o le Tui Manua lea i o i, i Manua, lea e faapea mai e paepae vale. A, lea e fai mai ai toeaiina, e manatua lava le maota o le Tui Manua fai mai e paepae vale, lea sa alu ai le suesuega a le tatou Iunivesite. A, a oo ina laasia e le tamaitai o Sinalesaee le paepae mua o le maota, ona faapea lea, tulou. A oo ina ia laasia le paepae lua, ona faapea lea, tulou. Laasia le paepae tolu ona faatulou lea. Seia oo lava ina laasia le paepae valu, ona toatuli lea le tulu i pae o le maota ma faapea mai, Tulouna ia lau Afioga i le Tuimanua. Ona la, e paepae valu le maota o le Tuimanua. A, pei la o le uiga o lau tala, lea foi e faamaonia foi lea, a tatou o nei ta te vaai i maota o tamalii, e maualuga lava le paepae lea ma le, ma le, ma le afuaga lea o le faavae o le fale. A. Lea la, atonu o i ina lea e fau mai ai la le muafetalaiga lea o le atunuu, e fai lava o le fale, a o le ano a fale. O le filosofia faatofa manino a le Agaiotupu ma le Falefa o le Aiga Salemalama, ma le filosofia faatofa manino a tamalii ma faleupolu o Samoa, na fau ai faapea le fale. Uma loa ona fau, uma fau le faavae, faatutu loa pou. E ese la poutu, ese poulalo. O poulalo e foliga mai o le au aiga. O le poutu lea o le fale Samoa e foliga mai o matai sao ia o le aiga. A gau la poutu ia, e le tali poulalo. Lona uiga pei e foliga mai e faalagolago poutu o le fale Samoa i le lagolagosua a poulalo ia. O lona uiga la, e faalagolago le matai sao o le aiga i le lagolagosua a pou ia o le fale Samoa. Le uiga la o lau tala, uma ona, le vaogagana la e aumai ai, uma ona faatutu pou, o le isi vaogagana e i ai, o le faafululupe. Pei o le faafululupe o le faiga lea o vaega ia e taoto lelei ai le amo pou. O le amo pou pei o i ina latou te amoa atoa le mamafa o le fale. Uma laia lea ona fai lena vaega, ia, faatutu lea o utupoto ma faatutu mea o laau matua ma faatutu atu lea. Ia, seia oo lava ina faatutu fau o lea, ia fau o le maota. Ia na tau aso loa lea. Aua e iloa lava le tele o le fale i le tele o le utupoto. Lea e masani lava ona fai mai le atunuu, e ese le utupoto lena i lou mata. O fea le mea e mafua mai le faaupuga? E mafua mai le fauga o le fale Samoa. Aua a le tutu lelei utupoto ia o le fale Samoa, o i ina foi e iloa ai le tele o le fale Samoa, e iloa i utupoto. Te le iloa Mulipola po o le mea ua e silasila i lena mea e tau o le utupoto. Ae e iloa lelei ia le fale Samoa, le tele ma le laitiiti o le fale Samoa, e iloa i mea na e tau. E i ai fale utupoto fa, e i ai fale utupoto ono, e i ai fale utupoto valu, e i ai foi fale utupoto tolu, lima, fitu. E eseese uma ia, e fua la utupoto o le fale i le tele. Ia a uma foi la na fai uma utupoto, ona faaee lea mea e tau o le auau. Uma ona faaee le auau, ia avatu loa lea o le mea foi lea e tau o le, ia, le taualuga, pei o le taualuga o le vaega mulimuli lava lena o le, ma le, o le, o le fale Samoa. Ia ma le, ma le, ma le, ma le atoina la o le fale, le faataotoga o i nai lau foi lea o le, o le, o le, o le fale Samoa. Ia la e misi ia te oe le, ia, la le isi vaega lea le taotoga o le aso, o le aso taoto o le fale. Ia, ia. O gafea la o le fauga lea lea e te saunoa i ai, aua o lea ua taoso le taualuga, a o lea e le i asoa le fale. Ia aua foi e tau aso atu lava le fale ma alu loa ma le taualuga. Alu loa, tau aso atu lava le fale, uma loa ona tau aso ato. Manaia, manaia. Ato atu loa lea i lau. E faataoto lelei lava la le inai lau foi lea, le faataotoga atu o le inai lau o le fale Samoa. Ia, ona uma loa lea ua i luma foi lea ua taoto le taualuga, ona sala loa lea o le tulutulu. Ua lea faapea ai le sa na o le tufuga. Tulouna le tulutulu o le Maota ua se atiati. O le atiati pei o le tipiga lena ma le salaga o le tulutulu foi lea o le fale Samoa. Vaai la, a oo loa ina taoto, ese foi le manaia o, a oo la ina alu foi lea, ia, lea la e fai mai ai le tala a le atunuu, ia, uluulu lava, uluulu ma ta folau. A, e uluulu foi lele ia lau ia, ia o isi fai mai, ato fuli. A, lea e fai mai ai foi le, masani lava ona ou faalogo i toeaiina o faapea mai, afai ua ato fuli le inailau, ia sala ina ato fuli. O le ato fuliga o le inailau o le toe fuli lea, o le toe uluulu lea, ua avatu lau fou foi e ui lau lau ia lau ua tutulu. A. Ia, vaai le manaia o le fatuaiga a le atunuu, seia oo lava ina tu mai le fale Samoa, ua taoto mai le fale o le atunuu. Oka. Ia, lea foi la e i ai le gagana foi lea a le atunuu, a uma ona umusa, a, o le uiga o le upu umusa, e pei o le, o le, o le umusaga lea, o le, o le, o le aveeseina ia o sa o le galuega. A, o le, o le, o le sauniga lea e faia faapitoa e tafi ese ai ma tapui ai, ma tatala ai sa ma tapu o le galuega. A, ua, ua, ua foi nei, ua, ua, faatufugaga lea ua faatufugaga lea. A, o lea ua, ua faaulufale, ulufale atu tagata. Ua tatala sa ma tapu o le tufuga. A, o ina foi la e fai ai ia sauniga na a le atunuu o le umusaga po o le faaulufalega lea ua tatou, pei e umusa ma faaulufalega i le fauga, i le umusa i le faugavaa, e faaulufalega ma umusaga i le, i le faugafale. Ae sa maga i le, ae sa maga i le tatau. Ua, pei foi lele o le uiga o lena mea o le umusa, ia ua aveese atu sa ma tapu o le galuega o le faatufugaga faugafale ma le faatufugaga lagi maota. A oo foi la i manao foi lele ua, ua faatino na sauniga mamalu, ona soli loa lea o le mogamoga. Soliga o le mogamoga, tasi lena sauniga faapitoa a le atunuu. O le, o le taimi foi lele ua uma le faaulufalega, ia a ua omai e fai le fiafia ma tau solisoli foi lele ia le, ia, ia, ia vaega i pupu ia, aua ne i i ai se mogamoga e, e sao i ai totonu. Vaai foi le, le loto o mafaufauga o toeaiina, e o e soli le mogamoga. Aua ia, ia, tomu, ia, ia pau tonu lava maa ma iliili o le, o le paepae ma totonu o le fale. Nai omoomo ia. Nai omoomo ia. Aua ne i i ai se mogamoga e sao i ai. Tatou o e soli le mogamoga. Ne i te i ua fesiligia mai alo ma fanau o le atunuu. Te ua alu atu se fesili i le suega. O le a le uiga? Pe faamatala mai le uiga o le upu soli le molimoga i le faatufugaga o faigafale. Ua laga e i ai le isi, le isi, e i ai le isi pepa suega i le isi tausaga, sa ou faia ai le fesili faapea, faamatala mai le taualuga o le faugafale ma le taualuga i faafiafiaga. A, i, e, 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 mea ia e lua. Mataulia, e i ai le faatafiti i faafiafiaga, e i ai le faatafiti o le fale Samoa. A, e i ai le soa e tau o le taualuga i faafiafiaga, e i ai le taualuga o le fale Samoa. Na alu atu ai lea o le fesili faapena. Afai la o le fesili lea o le a alu atu nei i le suega faapea mai, faamatala mai le soliga o le mogamoga. E au te u faapea mai se tamaitiiti e le o faalogologo mai i lenei polokalame, e o matua sue lava mogamoga e pu ia kape. A, pei foi lea le uiga o lau tala e aoga ai la nai vaega ia, ona o mea o le gagana e fai soo. Ia ae taua lava le malamalama i mea e mafua mai ai. Ia pei o se ta faasoa lena i lenei itula o le, o le aso, ona o le manumanuga foi i le ta taimi. O le mea la lea, ia pei o se taumafaiga lena i lenei vaiaso i lau Afioga, i lau Susuga Mulipola. Taitai au i lau Susuga i le Faiaoga. Ia, e ese le anoanoai o le tamaoaiga o lea ua folasia i lenei vaega o le ta polokalame, ma o le talitonu foi, ia o lea ua saausi foi le faafofoga a le atunuu, ma o lea ua tele foi nai mea taua ia pei ona e saunoa e aoga mo nai alo ma fanau lea aga atu mo suega fai o lenei tausaga, aemaise lava i le vasega 12 ma le vasega 13. Ia e faapea foi le Iunivesite, o lea foi e i ai le gagana ma le aganuu o lea, ae taua ia o le toe faamanatu o nai vaega. O le, o le, o le saunoaga faaiu lava lea lea e taua ai le upu lea o le mogamoga, sa ou faalogo i ai i taimi ia i le 12, 11, 12 ou tausaga a ou, a ou malaga i, a ou i Savaii i le aiga o lou tina. Nei la lou tama na ia faia le tala lea, aua o le fale na matou api ai i aso ia, o le fale e tanu i le iliili ae fola i le laupola. A, fola i le iliili foi lele o le, lea e aumai i le maamaa o le vai, a, e fola la i le laupola. Ia, ona, e i ai la le, ou te manatua lava le tala lea na fai, e le o le soliga la o le mogamoga, a o le poga o le mogamoga. A, lea la e i ai le kala lena fai mai le toeaina i le taimi ua ula foi afi o le afiafi, a, a ua se vaitaimi o le 7, masalo po o le 79 i le 80 na ou lea ou te, fai mai, ia, o lea sa fai le poga mogamoga. A, a lea faatoa ou iloa nei, o le faa, ma, o le faaleleiga o le iliili lea na tanu ai le fale, a, a lea la e soli, a lea la ua, lona uiga o le upu sao, o le soli, ia a ua liu o le toeaina i na vaitaimi i le, i lou, e po, e po le moa, o le, faapea la, aua e leai ma ni mogamoga o le fale, a, a lona uiga, o le toe tatuiga faasao lelei o le soli faa, ma ia na na tatui ma po le mogamoga. A lea la o le o le soliga. Soliga o le momoga. E taua ia o le vagana lea. Taua tele. E i ai le toeaina o le matou nuu, Ua tupu lava le mea lea ua omai nei ma le soifuaga faapapalagi lea ua tatou ola mai ai nei. Ua omai lava la aiga o le nuu ua fau latou fale palagi ma fau a latou fale fou foi ia. A o le toeaina lea, ua maliu si ona faletua, e nofo lava la i lona faleoo, i lona, le fale la lea, si ona fale la lea, e i luma lava la i le aai e tu ai le fale, i luma o le auala. Ia ua foi mai loa si ana fanau e sikolasipi mai fafo, omai loa faigaluega lelei tamaiti, ua loia le isi, ua faifeau le isi, ua ofisa le isi e le Malo, ua faiaoga le isi, ua fomai le isi. E o atu lava la tamaiti foi ia ua fai i le latou tama, se tama, se na o tatou lava le aiga o le nuu e le i faia se tatou fale palagi. O lea la e malie oe tama, o lea ua matou manao, matou manatu ua tatau ona fai se tatou fale palagi. Ua na o tatou lava le aiga o le nuu lea e nonofo i le faleoo. Ia, e faataligatuli lava le toeaina, e le o mateia e tamaiti le filosofia faatofamanino lea e tanu i le loto o le toeaina. Ia oo i le isi aso toe o atu tamaiti ua sa'i atu i le tama, faamolemole tama, se ua matou mananao e fai se tatou fale palagi. Ua foi nei, na o tatou lava le aiga o le nuu lea e leai se fale palagi. Ia, ua tete'i la tamaiti i le fai atu loa o le toeaina, ia ua lelei, ua ou ioe atu e fai le tatou fale palagi. Ae vaai le pa puaa la lea e tua i o, o e fai ai le tou fale palagi i tua i ina. Ua, e le i mateia e tamaiti po o le a le uiga o le tala a le toeaina. Atonu ai faapea o le a fiafia le toeaina. Ae te i ua faalogo tamaiti ua fesili tamaiti, o le a le mea ua e manao ai e a foi nei, ave le fale palagi e fai i tua o ae tuu le fale o i. Fai mai le tala a le toeaina, e aupito i sili ona manogi atu lau miti ma malie atu lau miti e fai i le maavai e fola ai le fale lea, nai lou sima ia o le a fola ai le tou fale palagi. Ma o le fale lava lenei na faafailele mai ai outou. Pei la o le uiga lena o le tala foi lele, le taua o nei fale a le atunuu, le filosofia foi e toeaiina, na, o le malu ma le malie o lana miti na fai i le malu o Maavai, na i lo le fale palagi fou ia ua omai nei ua tapili i ili ma fai ea malulu foi, ae le mafai ona aveesea le sau malu i le taeao ma le afiafi e aumaia le lagona o le ola i le mafaufau o le toeaina ma le logomatua Samoa. Ia, e taua foi le vaega lea pei ona e fetalai ai Taiao, o le fale, pei lava ona ta, na e faasoa i le ano fale ma le fale, a. O i tonu lava lea e taoto ai le ano fale na mafua ai ona maua le fale. Maua le fale. Lea la e musu le toeaina e aveese le fale, leaga o lona, o lona lagona, o lona atamai ma lona mativa ma lona taumafai na mafua ai ona fai le fale lea ma ola ai le aiga. Taua, ia, Samoa ma le faafofoga mai, ia, o le polokalame lena lea na e faafofoga ma e, ia, saausi foi lau silasila i lenei vaega o le afiafi. Ia, ae se vagana ai se mea e te fia saunoa mulimuli ai, a o le faaiuina le ta polokalame ona ua lamalama faaiu foi le ta taimi. Ia, mo le faafofoga mai Samoa, o le vaiaso fou o le a ma talanoa e le soona o lenei polokalame o le a ma talanoa i le i vaogagana ma alagaupu ma muagagana ma o latou uiga e maua mai le faatufugaga o le faugafale. Pei o le tulaga lena e toe faailoa atu ai, ia aemaise o alo ma fanau a le atunuu, aua ne i misi lenei polokalame taua, aua e aoga mo, o lo o i totonu o silapasi o aoga e le gata o aoga tulaga lua, kolisi i tua i aoga, e faapena foi ma le Iunivesite Aoao o Samoa. Ia aua le toe lua vaiaso, fai suega a le fanau. Ia. Ia, o le polokalame lena Samoa i lau faafofoga mai lenei vaega o le afiafi. Momoli ai le faafetai tele i le susuga i le alii faiaoga ia Taiao Matiu Matavai Tautunu Aumua, ia mo le sao tele aemaise lava le taua o nei vaega, ia mo le tapenaina o outou i alo ma fanau i suega faaiu o le tausaga e ala i le gagana ma le aganuu faa-Samoa. Faafetai tele Samoa i lau faafofoga mai, manuia faasausauga o lenei afiafi. Toe tuli tatao mai le isi faaopoopoga o le tatou polokalame o le Samoa Faasoa i le vaiaso fou i le aso Faraile i le taimi lava lenei. Soifua ma ia manuia.